Tuni-in ah sapna, Pu Nunpi tung panin ah laikhak a zong ka sawm zawh sawm kei a zongin ah hong pai teitei le teng cih ciangin ah kong pai kha hampha kisa ing. Mizo gam lam gen pak ni. Tua 2007 a kong zin lai-in ah kong hehpih dan pen misi om cianga ei pau zang thei lo ding, Mizo pau ba pau ding cih leh i min mai-ah pasal ai leh e, numei leh ai ci-in ah, ei zong tua Consip Champhai a Sia Gin Lam Thang om lai hi-in ah, zan a ka hun zat ding cia, zan a Pa Thang Cina kici mawk thu ngetsak ni ka cih leh tawh kikit lo kuan ci mawk ai cianga ka cih leh, heh in ah laitai ah sap loh piang pai Sia Vum Nang bang ci-in ah laitai ang suai in ah. Kei angtang veve maw. In na ki-ukna uh hoih mahmah man bek hi-in ah, hua lamate minam hong nen nian dau kong thuakpih mahmah a. Tua khit leuleu ciangin ah hiah Lamka lam leuleu ciangin ah 80 le kei tul 83 kum in ah Navy lut in ah Burma Navy ah. Cobra san nih na ngai ngei. Sia mai ngei maw. Sia nengneng na ngai ngei. In tua tungtawn in ah 87 kum in ah ZNC hong minthan mahmah taitai ciangin ah lunglut in ah kong paito a, U Tom Pu tawh ZNC a phuankhia Pu Go Gin kiang ka va ho a. Tua hi leh a man deih tak ka design a bawl hih bang dan a suang dimdem in ah zawngtah pen helicopter lo sak in ah, tu dong ciang a zawngtah bangzah kici ngiam ka thei kei a maw. Tua ka mut ka nop ka sa. Tua hi leh no Burma lamah Chin State ah tawngsi bangzah pha sagih. Thauzang khat bek kul kei. Lawng khat bek kul kei. Bang ci-in maw. Pasal a sagih vel kisam. Bang ci ding pu ci. Na council chairman te uh lencip dih, suai kaisak dih, Zogam a dih ka thuk hi mi ci dih, Zogam a report dih, lak vek ka ngah hi mai ci te. Ei pian tua ko ve ci a kei kileh kik ka hi ve. Ci ni ei. In Lamka lam tua ci. Tuate Minister Phung Nga Thang tawh zong kimel theih mahmah in ah, tua Haupu tawh zong. Tuni le, tua i gengen, 2001 kum in ah, Sia Pau zong ka hopih a Japan kam lai in ah, Tang Nang Lian Thang tawh bang le bang le, tuni ah, i CNF te in ah, Saizang khua mi hi zang kap lum khin ahih manin ah, thau pen thau mah tawh do kul ding hi, thungetna in zo kei ci ei tua lai ka, kei ngaihsutna maw. Tua leh ZCF kipawlna nei i hih manin ah, kum thak a mi cing pen i hih manin ah, thau li nading kidon kul ding i hih manin ah, kipawlna khat bawl ni ci a kiho ciatciat. Sia Do Khup hong pai ni tawh kituak in ah, kikhop lian tuan te ka gen ciang a, nupite bang pawlkhat khitui luang kei in ah, tua bang, tua bang in ah, tua, hua tak a Haimual ah sumpi ci a kep a tak a misi teng ka pulak a khitui luang kei. A tua leh kiho kim lai pen uh Tang Nang Lian Thang in ah, Lawng Vum Nang in tuni a Sia Do Hum pai lai hih bang nong gen cian tuang phiu ciang mawk ahi ve. Ka la mawk peuhmah ci nitak te lawmte teng hi a gopute pawl sam in ah, guai hih bang dan a i pai peuhmah leh hoih lo ding hi ci, koi cih ding hiam ci ka gen leh lawmte heh tak in ah. Tua hi leh hih pa mah Khalkha pa sual phei leng oi pa sa pa ci, koi tua bang i pa sam kei kici a mah. En tua khit tak teh Saizang a mi kap lup lai in zong bang leh bang leh ci in ah, a hihte gamdang pek pan zong kipawl thei ve hong ci ding ci in ah mi lite 10,000 te ka khak a. Tua laitakin sialpi khat 5,000 te khak in ah sialpi khat 4,000 5,000 aw tua lai in ah ci ni. Tua bang dan minam nasepna kong nei to a. En tua khit ciangin ah tua 2010, bangzah kum ahih teh CNF te i kumpi tawh kiho ding ciangin ah tua hiah Khupi U Lian Tuang tawh man Pu Mong ci in ah Sydney pa kiangah 52 ah inn a hawh in ah, tu in ah i CNF te kumpi tawh agreement bawl ding sawm ci ve aw, mai kigin ni te ka ci leh, ken thei kha keng e, bangmah pi hi ngap khol hi a ci a. Ei a la mi thusim loh bekbek hi le hen la, min zong ei thusim kei leh bang a khiatna om diam ci in ah, a zi si ka sia tak kawmin kileh kik in ah, Sia Pau Khan En kiangah, Simon kiangah, thu tawm khat biakinn ang gensak in, nipi ni zingsang ka ci leh, nang sau hi bel gen mahmah ken la, minute 15 valsak ken a cih ciangin ah, tun tua bang tua bang teng hi in ah, zan in kigin ni in ah CNA te a government tawh hung ngai tawh kimu dingin pai ding uh hi, ci-in tua teng ka gen a. Tua khit tak teh a zing ciang Sia Hau Go te na hawh in ah, ka om laitakin ah news ang pai in ah, Tua takah ei vum nang gente huang pai ve leh cin kai nu a Nu Cing Sia Go Zi tawh. Tua khit a sawt lo in tua khit teh hun hong pai toto ahih cianga tuate bang le bang a mi a mudah lo inah i gamah hong om kei le hoih thei ding, ei gamte kam ni cih ka ngaihsut maninah a tua bang dan mah inah tua laitaka party tenah ko hihte hawlkhiat nading lai hong gelh nung cinah ken tel kai ciang gelh lo ding uh ahih maninah kikhemna tam inah i party sungah zong cinah Felix Lian Khen tawh Naypyidaw pai ding inah Teng Seng tawh kimu ding cia ka vaihawm uh leh amah RC tenah nang biakna lam na hih man pai dah in a cih cianginah Zangkung pai sun tua manah signature hausate signature la inah hiah tin TCF hiah Tuang Nung Sian Tuang zong amah na diang kei zong hiah ka haptel khawng, Heilei khawng, Suangzang khawng va pai inah tua khit tak kei Zangkung pai suk inah hih lai gelh ding kuamah kizo lo ahih leh ci inah TA te sam inah sia a zung uh a Tarik Phi Lan a Lianpute zum khanah meeting bawl inah a sai thu ngam ding kuamah om lo na hoih ei hong ci uh hi. Tua le bang le bang le PhD khat nei teh lai hong gelh in ci inah tua CNF te Teng Seng lai khak ding le hua galkap ulian teng khempeuh hong ngaite a kipan a kisam teng copy piak ding ci inah lai ka bawlsak leh hih CNA, CNF te Lai Siangtho sunga tapa taimang danin ka ngaihsun hi ci inah ka sim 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 inah bang le bang le lai bel thei ve ni cin kici inah Naypyidaw pai to inah tua Nung Sian Tuang inah kei pai suk Naypyidaw khat vei pai ngei lo ka hih man inah ken pawlkhat a lai pia ning pua ning ci inah Naypyidaw kei zong pai ngei tuan lo ka hih cianga phone la kinei ta lo. Tua le tua lai khet ding pen internet sai ah pai inah mi khat va cial Kawl lai khen thei lo. Cial sunsun inah a hua inah ngelhsak inah ka it kiu tamada pen khial ahih cianga a zingte bawl kik ding ka ci uh le Myanmar phone in kuaman bawl thei lo. Friday ni te ci inah tua le ZBCA te khawmpi, ZBCM te khawmpi sim ni ci inah tua Mandalay pai to inah tuate Tuang pen amah tua hong pai zui zo nawn lo inah kei pai suk kik inah i MP ngate tawh kimu inah bang le bang le ka lai gel khawm ni. Bang le bang le hih Sunday school la Teng Seng inah President Teng Seng in sim lo ding ahih teh maw ahi tapa taimang thu thei dihdih ken cin cin U Kham Suan Mung tua MP Kham Suan Mung tawh bawl phanah tua khit tak teh U En No tawh Pum Khan En tawh zana Sia Ne Pau tawh Pa Mang hiah Tonzang a bah tawh ken Tedim Zomite kusa ai tang tang mi inah mi umah zatkuat pan ci inah U Vum Za Nang ci inah ka phone number tawh ka mat pungte number tawh gelh inah tua nuai-ah MP nga tengin le matong thu uh hi. Tua teng khempeuh kei bang hang hiam cih leh bang hang ken tua ngap ka ngapna pen 88 9 kum inah galkapte ni inah General Saw Maung manzaih dingah keng kitel ci ni. Kei manzaih ka uk mah ka neu a ka uk ahih cianga lawmte na lianga puak velval khawng pen ken hih banga nai khat tawi zo mawk ka hih cianga stand kul lo ci ni. Tua khit takteh tua S2 Kali College lam nadinga S2 hong paito ding ciang on duty khat tawh kiel kha ka hih maninah hong paito inah Tedim ah Tonzang ah tua manah 88 lai inah Lotdaw a nunung pen a mat kha inah Kim Ngente Son Kho Vumte hiah a lai om om zizen ah na deih uh leh copy ka bawl thei in cinah hih ka bawl hi inah hih zong nunga chief guest ang kisap teh ahi galkap lui lawmlawm na sap uh ciang kiko ngeingai teh ong samte hih taka ZAM te a kigin nading unah ka mawksa bui kei e hih pa hoih gawpte in teh pilna siamna in a kikava nading uh a ka bawl pak hi inah maw i copy thei ding ka nasep teng cia tua ka bawl pak hi inah in tua hun inah S2 Kali College lam nading en diang paito ding tawh kei a mat awk in ang paito inah ka kigen ding inah ka roommate Hausa Thang Khua Lian in tua nong pai lai zezen inah level hong kilau mahmah ei hong cih ciang pan pan cia nang zong cia tek hong gen vai le kici inah tuate tua Kim Ngente Son Kho Vum an nekpi inah kei bekin cin lo ka hih maninah sum lei tawh inah Thalmualte Ta Cin Pum Za Lian naupa Ta Cin Ta Ci a 5000 kei a tawh gawm inah zan ken restaurant ah an va khing kei sum tawh. Tua teng tawh 88 cianga a pa tua teng tawh a bang khat tawh amau teng tawp ciangin ah hanciam ni ci-in ah bang na deih hiam hong ci-in ah, tua laitak a san ngah nai lo ka hih manin ah bang le bang le san pen ko lam ah January te letmat bek tawh kingai man ne via kul kei in ah Cikha ah 75 kumin kei tan 5 ka u Kham pen tan 7 man ah Cikha tan 70 hong piaksak thei kei nu ci-in ah, hong tenpiahsak un ci-in ah, okay, tua kitenpiah to in ah, anang kiteng kik, sawmawn anang teng ciangin ah bei ahih manin ah tua tak pan hanciam kik in a kahte tawh, ketseng tawh, tua khitak, tua ka pai to, on duty ka pai to kawm in ah Tonzang area pa zawn in ah Cikha pai ding hi hang, sang lawm ding ci-in ah sang ngah ciang pai to in ah ka khuapihte uh, Singapore a Hau Mung pa, Pau Dal pen taya yu yi lai at khin ah, aman zong Zangkong am go pai te sum a nei ding sai ding 5000 leitawi leuleu in ah tua Cikha sang lopsak nadingin ah Pa Gin Thuamte mawtaw, sia, lawigol penpen tua gawh in ah ka ciah suk uh ciangin ah Chin State a lian pen pa Colonel Lam Mian Caw vok khat gawh leuleu in ah tua tak ah, Saipi Mual khua U Vum Za Nang in ah, Biuha mu pa sa gawhna, thana saiza a ci kem hi a ci in ah tua la man zong om zihziah na deuh le kawping pen ing in maw, zerok leng kingai in ci-in ah tua tak panin ah ka ciah suk ciangin ah tua laitakin ah, Khalkha in ah, Khalkha galkapte in Kalaymyo a khoi, tua laitak a Lieutenant hua pen full colonel in ah Khalkha pa pen, Teng Seng pen Lieutenant colonel ahih ciang a, tua Khalkha pan kei, Zangkong pan a pai ka hih tak teh ci-in ah a mawtaw tawh hong khaksak ciangin ah Teng Seng in hong dawn to man tua laitak, tua khit tak teh, ka ciah ding teh a hua ulian teng tung to khin leu, hong tung leuleu in ah Biuha mu pa hong pai suk tak teh nang pai nai lo maw ci a, ticket ngah lo ka cih leh tai dikdek ahih teh tua Teng Seng tawh ka thei suak hi uh, bilbil a maw. Ci bang dan tua teng tawh, Kawlpi a tui guah zuk hang lai in ah sagih vei hong pai lai in ah a nung a PA pa tawh kithuah tawntung bang a kithei to nang om toto ci ni. Tua dan teng tawh, dinai gengen teng a tamzaw pen ken na dawk khin in maw, 92 kum in ah, Zolawmtang Association ci-in ah, hiah Khampu Hat zaw bangin ah article hong khak khin in ah, kei le Awn Kap in, bang khat in ah kumpi tungah register bawl in ah ka ngah ding lian teh kei zin ka hih manin ah tua Zolawmtang Association, dinai gengen, literature and culture maw, tua tawh ka ngah ding lian teh tua bang i bawl teh kumpi tungah i bawl ding ciang bang om hiam cih leh, inquiry hong pai hi ve, thukante hong pai in ah, hihte in bang sabuai bangzah nei, tutphah bang sum bangzah nei cih tua teng kan uh in ah, dik mah ei cih teng pia pan tua. Ei mi a tamzaw pen tua palik teng pai teh lau pah mawk uh hi ciang a tua pan a ka kin, kidang in ah tua teng tawh kibang khat ahi ve. Tua lai in ah Taimute mai ngiat ah politic tawh kisai lo hi ci a sai a kithu hi in ah tua bang na bawl to ngei ing. In tua bang dan ah Pasian hehpihna tawh, ka vei mahmah teng mah tampi tak sem to in ah tuate hi leuleu kei maw, ka pil mel peuh hang education niam mahmah hi. Tan 10 bel phi ngei in kia. A pualam pan Navy ka sep sunga ka phi mawkmawk leh kah leng zong hong khol kei ning in mawk tan 10 pass lo ka hi ve. Hong pi muh lo kei leute. A hiang kipia leng maw, Pasian hong zang thei. Tua ahih manin ah hih pen 93 kum in ah Chin State IO in ah UNICEF te laibu pen kei translation ding a kisawl hi ve aw. Pasian sem thei hi. U Kham bang muang vet lo hi ve. Nang ci zen cin maw. Na patau kei o. Ahite ahi mah hi cin a. Tua Zolawmtang Association min tawh hi a tuang in ah tua bu 2000. Tua khit tak teh tua laitak a tua i update kul ding dan. Na khempeuh update kul dan. Tua laitak a HIV a nei khempeuh pen si ahih ciang a, ken tua bangci HIV pen bangci ka hiam cih leh, thakiamkiam sih natna ci ka hi ve. A nei khempeuh si. Tun si nawn lo in ah pawlkhatte bang zunkhum sikhum sang deih zaw hi ve. Ut bangbang na thei ciam maw? Tua hi teh hih pen hih laibu tua laitak a nasia mahmah na tun i update kei le kingah nawn lo hi ve. Tua bangmah i lungtang i lungsim phuak ziah i update kul ding ei. Khut na beng ziahziah bo guai tua. I ki-update kul hi ei. Tun ah kumpi lui in beita in hong kahto leuleu ahih ciang a, i khel ding i update ding tampi om ding ahi ve. Ahi na. Tuate ding a, ZYA a president pa gen, Khup uh zong gen leuleu pen ZCDC leitang pen a tua bang lei, lo kilei ahi ve maw? Tua leuleu ciah bang hiam cih leh, 2010 lai-a Khampat Cikha lampi tawh ding tawh kisai a, nunga ka gen khak kibawlsak daudau in ah tua galkapte tawh tawh ding hi in ah tua tak a ken panmun la khak ahih ciang a, i set, i tawh nading kisam. A kisap cianga va paito inah, ci mai ni, a tomin gen lengah Patang Phung Na Thang kiangah huhna ngen inah, tua Guwahati ah va pai inah, tengseng hong zinto inah, tuate kawm kenla hong lei in a cih cianga kawm ding hi lo ci inah, tua Guwahati va paito in Patang Phung Na Thang inah Bolero khat hong kawm inah, Guwahati ah beem company ah va lei inah, ken lei hi leng tua a lei peuhpeuhte pen amau tua zah tua zah a lei cianga Bolero piak ding ci-in tua i leina zah tungtawn amau a tuate pia e maw. Tuate paisuk leuleu inah Naypyidaw ah va kimusuk inah, nga lei ding ci-in catalog paisuk leuleu, tua takte Taimu pa inah a sum na ten kei leh na nga ding tawm khat a valte nung ci inah, a tawpna ciangah i sum neih budget khempeuh tawh Naypyidaw singkung nangawn kilei ahih man inah, Indiate kiangah na ding uh vaihawm in cih ciang Indiate tawh kimu. Hiah Khampat Saka lampi ah amau pen Meiteite om lo hi lo, om mah hi, kipai thei lo hi, tua ahih manin ah hih lampi vang le hihte taikhia ding hi cih tawh, a tai le tai lo ta tuam maw, tua teng tawh pai inah, tuate India galkapte, India kumpi inah India galkapte sum pia inah, tua beem company mah bulldozer te lei inah a galkap zong kap uh inah Kawlgamte a free ang pia hi. Tua hi ciangah tua dena tualpi tawh ding cianga huhna nget cianga ken zong bel JCB nei ahi zong inah bang le bang le ci-in ah va pai inah Sia Dal Tawng tawh BE te kiang va pai phei inah, hih Khampat Saka lam tawh lai-ah Balbil Thadote khua lai-in zong na tawh nop loh huangin na tungsiah pan to un ci-in hong kisawl in, tua mah bang lel dingin aw ci un. Hih na sette uh, na dozer te uh kei kong ngahsak ahi hi aw ka ci. Tua ka cihte tuate, tua teng khempeuh tawh galkapte in amau hi, license tawh, a uniform uh tawh, engineer te in ah tua i tualpi ni nga hong tawhsak hi. Khut na beng ziahziah uh a guai. Kithei nong ci uh leh kithei bek hi lo. Zang hi ve. Maw. Hihte pawl a lai sungah tung mang hen uh. A man ahi ve, heh theih dih lo maw. In tua dan in ah i zatna hong om in ah tua buai zawh khit ciangin zong mi 60 val a lakhia hi uh ko nupa in maw. I ko ko hangin a khat ve in ah EBC siate khat ci ni. Lai mawk gelh gelh ken aw, idol nu i, a nu sih lai in ah han panin ah, na America pai ding lai-a na passport kong bawlsak lai in ah gazetted officer in thaukhansa piak kul ahih manin ah, tu laitaka i CM Vung Suan Thang a bawk nih lai in ah, tua in letmat hong thuhsak a, Siapi Vung Cin Thang tawh, tua teng tawh na passport kibawl, ko kham in na lakhia nong cih manin ah pek khat zong kong lak loh na thei na, ci a. Maluai masiang ta ut ta kei leng galkapte tawh kisawhkhak loh phamawh ahi aw sia ka ci ahi ve maw tua. Tun tu laitak hong thei leng maw, passport tawi teng khempeuh in ah a khawn song i cianga galkapte tawh kizom hi, gamdang a om passport tawi na mu le maw. Hia gamdang a om pasa khat bangin ah tu laitakin ah ei mi sungah hia sum ci ni, Hau Khan Sum, hih bang mi i pian ding cikteh i piang zo ding hiam? A na khampha mahmah te hi ve Hau Khan Sum hangin ah. Tua a koko khat in huhna ngen in ah a passport a tax piak ding nawngkai sai cianga bang le bang le cia phung cite passport a bawlsak hi Hau Khan Sum in ah. Tua pan na za hen uh, ko nawn kei hen uh. Hih bang dinmun ciang leitung pian zawh kua i tung ngei hiam, tua dinmun tung nai lo hi hang ei. Hih Pasian thupha hi lo maw? Tua ahih manin ah kikoko nawn kei ni, belh theihte bel ni. Lai Siangtho na up le ken ci ngam kai ve. Kumpi pen Pasian piak hi ci, ken tua um ing ei, ei koih, vum nang koih la hi lo. Kei lakkhiat theih la hi lo. Hun a sak ta nong koih ding, hun a sak kei lakhia lel ding, tua ei tawh kisai lo. Ei tua nuai-a i tat theih ding tua thupi sa lel kai. Kei ngap lo, thautawi ngap lo. Kei thautawi ut nawn lo a tawp kai ve, Navy pana maw. Tawi nuam nawn lo. Laikung tawi nuam zaw, Lai Siangtho tawi hi. Tua ahih mah bangin ah mailamah i muhnate sangsak in ah, i panmunte ki-up date in ah maw, i kalsuan ding tua thupi sa mahmah ing. Tuate hih map kong bawl leuleu a, Zogam map pawlkhatte nong ko leuleu in ah, Zogam neu sekpa ci nong ko leuleu hi. Hih dan map bawl i om ngei nai na. Hih bel pawlkhatte na zang in ah, ahi a tunga teng na lakhia in amau deihtak na tan in ah, a hun na teu na khoih zel in maw. Na khoih dotna mai uh kei a hi. In tua zingte zong a kisap le hiah i mi kimai ngah theih nadingin ah hih bel 10 tawh a kimawk ngai lo ite maw. Ringgit 10 tawh hi in cin a tua. In hih bang na kong bawlkhiat ahi sitset ta tua et nop nading cin ah, kipawlna khat in mel cin hi. Singapore pan huhna ngen in a thautawi bawlkhiat na zang peuhmah uh ci kai ve. A diakdiak in ah, a dang bel tam theih khol keng in ah, Tua hi thautawite om zawh khat vei lai lo, Dimlo khua khawng ka pai laitakin ah Zolente hi ci-in ah, pa, hehpihna tawh na min nong gen thei a cih tu dong ka makhum ngaungau hi vaw. Tua banga thau i tawi hang maw, zin ci taka i pate nusiat theih pen i zat theih ding thautawite tua thupi sa ing ei. Tua hi manin ah mailam ah hih i kilem lohna teng, i kilem theihna hong khaktan bang hiam? Gentehna khat hong gen ning in ah, Seven Day te tawh i kilem lohna bang hiam? Seven Day te Saturday ni-a i biakinn ah pai peuhmah lo ding, pai kei uh. Tuate Sunday te mah ei zong, amau zong pai vet lo ding, kipai lo ding e. Ni nga sung kithuah lel leng e maw, tua hun lel lo maw, tua gentehna in ah. Tuate i kibat lohna teng nusia ding tawmcik khat ahi ve. I kibat theihna teng tawh kipawl leng hi lo hiam maw tua. Tua ahih manin ah mailam ah i kalsuanna ah kipawlna a lian penpen nidangin ah a min sian gen leng ka sanggampa Lian No le U Gin Hang in ah, Zomi Innkuan kipawlna sang zo lo in ah, U Hang, Gin Hang bang kei pakta mahmah i ci a, U Kham in ah, kei nangawn hong pi mu het lo khat hi ven, nong dan khat suk kituak hi inteng ci, kei bang lapi pong pia lo Gin Hang in mawng bit bel a. In, kipawlna hi sang kipawlna lianzaw, Zomite sungah, ZIUSA sang a lianzaw, kum 50 sung piang lo dingte U Hang lang pan se ken ka ci, ken zo mahmah bilbel kha hi ve. In tua ahih manin ah, i kong belh mahmah bang un ah, no zong hong belh tak den un la, thu hong khual un la mailam ah. I omna kipat no suakta lua, ko suakta lo lua e. Zan a i gengen teng kigak cip hi ven. Hi a i biakinn signboard te nangawn Kawl lai bek a gelh ding kici ahi ve siate. A ki-ut lo hi lo, kigelh nuam lua, kilau. Hong kiman dih ven. Ahi zong tua teng damdam a, hong hoih toto ding, hoih toto ding a, no biakna lamten thu hong ngen ding in ah, pai toto ding i cih ciangin ah, i kalsuannate limci mahmah, tua i kipawlkhop mah bangin, mai kum ci a i gengen teng, nung kum a i gen teng guai, tu na ngah hi ta lo hi maw, ci-in ah khut beng ziahziah ta ding, halleluiah. Hiah, den in ah Sia Pau Lian ka lawm in ah, zanin sumdon laitakin nang om lo na hih manin ah, nang bangzah na khia ding hiam ci a. A kilawm khat hi lo ding a, teng nga khawng ka ci leh, 10 ci ni e ci a. Aw, ken ka lawmnu dong lo kei maw? Ka lawmnu om kei khawng ci se kei bo maw? Paulap kei ni ei. Aw, ci ni ei ci-in. Teng 10 hong pia ding kei maw? Ci ni leh, ci ni. Nakpi takin ka lungdam ei. Party vai na i theih nop mahmah gen ning ei. 90 kum in ah ZNC party kiding zo a, Kuanglui in ah 92 kum ciang hong kibeisak hi. Tua thu tawh kisai in ah, 92 kum nitak a ni thei keng in ah, U Kam Lian tawh, U Gin Thang tawh, Pu Cin Sian Thang tawh, Lawm Thang Lian Pau tawh, Go Pu Pa tawh, a naw tha lan tung seh sit lan the niangtui hawp kawm kikum ung a. Tua hi leh bang hangah i party bei hiam ci-in kikum in ah, tua leh Pu Cin Sian Thang in ah, ken hong kan ning, tua laitak ka tavuan zong hi in ah, na ciam ni, U Bah Thi, Bu Mu Cho Hawng, tua ahih manin a lanpiah phaya lan tua hong kan lel zong kithei ung ka cih leh, sinipan ka kheng sik in ah, kul kei zong ci-in ah, lawmte hong kan in ciam a, ka kan toh ciangin ah, kitelna khempeuh ah election ah i bei sum teng tua zah, tua zah ci-a report kipia lo ahih manin ah, hih pen kum 10 party politics sem thei nawn lo ding ci-a hong kitawpsak khatna maw. Tua khit takteh 15 kum teh, i seuh kik sawm teh, tua pen a hoih lo lam tawh amau hih pen min sak hoih manin ah, hih a lui tawh kingah thei nawn lo ding ci-in ah, i seuh toh ciangin ah ZCD party hong hing to a, kum 5 sung sem hang a, tua khit tak tua 2021 teh party khempeuh hong phiat leu, hong phiat mai leuleu khit ciangin ah, en extension i bawl toh ciangin ah hong kia nawn lo a, tua i om laitakin ah, hiah, tua ZNP party hong pian theih nadingin ah, Zangkung ah, Pare Cuai ah, hiah Lawm Gin Pau le, kuaita tua Lawm Do Cin an hong vak in ah, tua hi leh hiah, Singpute zong om hi. Nang ahi lamah kiva deuh na hih manin ah, bang hanga ZCD party renew ngah nawn lo i hiam, hong kan in ni video a ciang sawl uh ciangin ah, nungkum December khan ah va paito in ah, nung deuh a khawlai Home Minister pa, Lieutenant General Thawn Thawn Nong kiang ka gen, hih ka naupangte sepi ei, minteng a, na ciamteh uh, minteng a man hiam? Election a minteng a hopih leh, a bah, kei khualzin ing, a zong Chin State kei le thei mah ei ci a. Hiah Zomi party a thei nuam khat hong pai in ah, tua kiho vo ci-in ah, a kiho in ah. Tua nong renew ding lai un ah, khat le nih, a omna kithei lo, a kikan zo lo om ahih manin ah, hong ki-reject hi in ah, a Zomi tawh bang tawh kisai kei in ah, Hong siau kik un, hong pia ding hi ung a cih ciangin ah tua teng report pia in ah a kisiau to hi, ZNP party maw. Thum ZNP party tawh nam thum ci ni in ah a nation hong deih kei phial hong cih ciangin ah nation law hong pia uh hi. Tua Noah bang dan, Zomi dan bangmah in ah Chin party ten hong siau uh a, renew hong siau uh a, li le nga tak a address kan thei lo ahih manin ah ki-reject hi cih tua hong gen beh nuam lai ngei, thei nuam nuteh. Theih nop tam lai ding nong lai tam mahmah lai ka theih maw.